Semo ya kabere ya maya ensa ya mori tukulia Jumapili amanga itonyara kuba tukuligeria asensemo entangani kegimani goro ye sabari yo moelio ya CDF General Francis Ogola hiyo ya nyarakoba gego kolekana se county ya Siaya Lego Usonga ase abarai bakora wa muno murayibu ense Dr. William Ruto nyarakoba goikirana somo yego ye mangana manga nyarakoba go kwano asensemo yunage kwera asensemo ya kabere ya maya twanyarakoba togo somogani oito Kevin Oge chenyarakoba ga goikirana ime studio twanyarakoba togo sanga abere atato Kevin ndegetorigeria kamera ri nyarakoba kwano mwanchumo rigereria. Asante sana muraria. Litangane kabisa wantu baminto bwamanya getinge tigamba kwani andonsa simwabeta nyasaye wanjire twakore kanisa bia bali twenda rero Sunday na bakwandire mbia more tiga nyasaye ababoki bia na ande mampi pia mono kegima karibu sana rero twarana lio litkoliria omo CDF General Francis Ogola aliko nyarakoba kwene kwa sensema ya Siaya nanje naligereri chinza ketega narwe kanisa naligereri nara function ya na bayengengia na ndeno muntu okorega asengia Kenya abarayi baito narambia bakwana ni omusike Raila no musike William pia mono sana mwego yuno nyarakoba kolekana no botara ruboigo nigo bonyara koba boko ene kiwa sensemi lakini engane ene twanyara ya nyara koba ko bolita sensemi ne libate banga obo tukibwa bwango bonyara koba boko koro liko ene kia ingi kenya tkoba kwirera umubasukana us accident eri according menje unanda kwane achari ngobere kirase na bokonyara na accident yabete otura tigobo tukibokoru tumanye mujando kendageri yatwarete kagu erinde tumanye ingi kiaitata abaminto ongana accident wood yemono sana mwanchomo ligereria tu iyo yaringe by the way hasalia agendra ko baga okorekana litkolero gati abarayibo gwanyara ko bagwikirana alia no mukonyi bumurayibo enseriga Gachagua First Lady Rachel Ruto gati abarayibande ntwamorra Musalia Mudavadi omwaziri bwa oborende gati abanda banga banyara ko bagwikirana SSMA karibu sana Kevin Ogechi ime studio hanene getaseni Kendize TV tutege turakonera bera tutoigam ase weekend nyara ko bagikoera ose koera rero na mange mwanyara kwa mukurubiria so wangoiga ngwarokana aso korobekana okuko arenge ase constituency ya Bobasi anene igoro gotaro wa kuboraro asensemeria ya Nyamachi gwambor resware ya sana unanje ngoro kunjina Kevin Ogechi manyeta mangana yeji daraja mangana yeji para ekrebindo byo byasare kirenande ndwete nsemo ya Bobasi ansemo ya Nyamachi abwase daraje gweta abuninga abantu bamindo babere bakorera mono nabere ngoborio moisimigo ito Innocent obere apa utetaraje rero mambi na mambiende obiri taligo twaichibu tokatema korigengecho tokagenda mpaka nasano koborie digoroje darajeri tokanyoro obiri taire ti proposal ngarigyo yo minto moro komeni tokamurigino musani one usina basani bande na barayi bande tokarigino mu chief finance yes roads tokobori goro yedaraje tokanyora tebe budget tokalengera ya sengenjo twajora tumopunge otariko irama right bunando wate emergency ye bridge ya Nyamachi yes tigatuoka na isi amanda mano n'abananchi tuabere togotaseka tokajikorigera na CDF ya ito yo moisimiwa for 6 years yes unanyerure tebwati parents regional yes asanda arwete 81 million sana ngwande ward ya na Singapore Central igarwete 51 million ward ya past chache ekana gutwara 17 million yes ko waka esenga giya yabero bugambi bwa emyaka 6 ku 2017 baka boniga chibe sat miende chire chinke mono askiri chigo ja CDF nonyena bantu corruption andonsi aspare baratariro CDF yabo basi bamanye boronge gotumeka tokonyoronge gotumeka boronge omugambi gombi yare onge gotumeka bobe atoka sata kiri gotoka
Buna ino kero kende abamenyi nabarai ngokorekana no musai ore nekerenga tima tose that was the right procedure gekwera amagiga ya okorobekana kwino ndomoroche omojumbe kurwase constituency yo kweraniria gati yebire rogoso koraramika kwino no kwemurungani kwino agatabanga yaya omoroberi bobwagachi bwechipara aino mo engineer agatanga yaya ebirengo gose chimiremo nerororo ekoba under CDF docket katanga CDF ni yakorose chipara chira chitabwati oboraro gose daraja lakini pare nde yonse bwate daraja ere complex na ere complicated iyo ni gekoba inseye kyombekeria gya kera igekone kenyera kobe korose chipara ndo bwate kura to atwara kera to atwara ni chipara che county yes ekreta orgerle pareri igere yakura bagoteba eyobora gogwete but this man of emergency na emergency Kenya gaiga segotoka na samo abasigari ba KDF na bagotwara emergency omo ismi wonge chibesa chiaborete na baringe korigi chibesa chi emergency kurwandons arumne darajeri ya nyamaji ya beire nje no yomo bona beire ngobori goro ye darajeri baka no kana isire wora ya WhatsApp atade go changa into banyana torosi darajeri because many friends were jagir guru evitoro biabo need no mine onga daraja te cross kuikira end of December January ngonya cha katori tutweka bana inchi because ntoka batoko jande kali na ngwetera na agenda ka ali no monda gwetera ogenda mocher na monda gwetera ogenda nyagitari yeito ya nyamache no monda gwetera na kuye pasari ye gisemi province ya CDF yere yo mobunge ndoto bwati bitina binde andaka banda bange babere bagombori ogechi no bopungo tagete ogechi ngio tagete onje tintagete bochumbe bwabo basi tintagete kero boni gakende gyons boni gendo tagete ndore namagenda rotogo korero ekrenda ganie kero gona bongo teba na gandie kero geke kero muntu na bwate right yo kero kende gyons abange bagoteba no chikwiranirie ngane yunga kiro kenda bali barokanete bakorobekana gari yani go bagotume kubobe na gatia wana siasa kiro kende ningana ntegetoranye kireria agwo no chikoboko nyiraniri agwo magega yaye omuchumbe bogana tebetenga asubwango igani go munyakonda gose contractor akagere gwikirana asensemeri tima itindi kwa rwetororo nyamacha sedaracheria no munyakonda nyariko bawikirana unaboni ngantu akabeire omuchango nyamache Catholic na uwo mujumbe gago in the next 2 weeks in the next 2 weeks agato tebe trust Tuesday yetete una nalibago kora public participation according to me una manyete ekre pare kwenan ngobere tendering in yabe ku gazetted tinda nyarra kere gazetted ni munya konda kirendo genda pinga era dos munya konda na rochire ase e preach ito ya nyamaji kegera ter gazetted nanda nakibanyi odete nakiyabete gazetted ngayata ngase tu ngaye proposal yari yetu ngiabwate tikoyo igetende tinda arora gosetende darajeri nebe bwango iga ai okunokorora kwana muna njogechi patirende ogechi sekiombekeria kora na kibwenta gukora mangana tendering narigere yongendrigia korre kuruna sana kura na lero igoro on Friday na kwanete no moji finance ngamubori tendering ya korwa agankani tendering te ya korru kegna ero kurris chibe chibes agante daraje iteri program gekogera because they provided an alternative enchiranera rero alternative nonye kerare at least yo gwetera temporarily edarache yetararosi wo muchando no roibo gweta senjere ya kabere ekra daraje ya gwete enjenga bwatanga rusitibese tia no muguko ngagenda ngabaroseri daraje temporary omo ismi gobere akana gojaga tebye abantu bakatagore daraje yo ndundo bwati muchando ndo bwese agaja karosi ya yere temporary chipigipigi chigweta gakini ekre chipigipigi chigweta se daraje yo abantu baito bararuara unaboni umuswati nale krinale kwenda ichuma matanga sobo kaspa maina nganyoro muswati ugo chikogongi enjera yaborira gweta kurwa sare bakenya gitali ya nyamaje is far ngaira na back komoira nyagitali tabasa kukwira njera muswati ugo chikogongi ole morto kakinali ne pikipiki morari I don't think usanali ne pikipiki yes achikogongi njenge ndonda sabo muismi goito negen tekemo edaraje rionga tar konyeros you have remaining 7 days to kwete kwati gari go ikirali to kori arero Sunday to accommodate rama to 7 onga to kora response yende
ntobe to kora maandamano nande to kuochera bona maandamano next mpaka mwago nyomba nonye ne president ya igora aba basi abangoita barobiri erinda koraki otoira maoni ito twabachorere Yamano sana maragobaya bono tokurarigereria tu oburai twarigereria siasa na boigo tonyara ko tokwarigania igati ya abarai baria babwato bomanya sinsemo anage kora rero torataka tutoranyerigereria asige kogera omurai Kevin Ogechi ni gorenge gati ya baria barenge very vocal ritko riria akorobekana kwanya tokobo kwenekigwa asensemo area ya bobas na kitwa murangiri goikira bono gato muburinga richiburia tokiro gekogera ntwaro the state ya darajeria igo yarenge empeke gimastiri na bantu bagotambuka kagaria bako risk abantu baite barise kiti timanya tia baraya bachoretu osomurayo yo twachorete eronka kwata mabiraria nyasaye tago konya abantu bali bayega njomonya na bere ngomubori andonse asingo monyora na monyorre several times again dara kwane kuru monno in the next 2 weeks usaga kona ire in the next 2 weeks I don't know na kia kale korengerali akora ju wiki breche chintampe tago te in the next 3 years tumanya raja dir koros yes toros kegera ndu wade jinguru kyo koros nu mwana inji egati pango anjerere o mwana inji kraro digendo yasarekire okora tukonera ngo ase obo bagi bwe chibesa chia CDF goseke ganje kirigia CDF go chiase obo korari bwa magendro nene ase sekta ye chisemime ye constituency ya boba siga tebete benenga e ward ya Nyachiki kati ye chi ward chirichi nene kigima ime ye constituency ya bobasi mbobe bororo kibororo aye omurai Kevin Ogechi marago ya bono ase amangana education almost me go very okorre yes and they done good job elizo ni akogarnate abo okorre e ward to bwate ne korokwe ward ya Bogitaurio ya bwate kune ward ya ito ya Nyacheki ya bwate kune ward ya Pass Central Sameta Mukwero Pass Chache Pass Foitangari ya bwate tuatwara ward ya Ngapi Masige East and Masige West kwa nyora bana ba Pass Central Omoshimiwe genda kubwata okorari akoruki form gie basari kwanyora bana ba Pass Central na bara bange bare university kambura aba basari kegera ba pride kwanyora bana baruwete Pass Central bari gusine 1000 yes kwanyora masiga bana bagende university bari gusina bana 300 kwakoraki goika bana bari 300 bone fika ya bana bari 300 bekorete percentage rinse unabono na ramasige east anyete 4.8 ase basari Pass Central kanyeta nge 12 million Nyacheki kanyeta nge 16 ekira korgeria se pasari yeyo na paranti amangana ya mabati obegreji score yes again tago korali goso epa egodi ya rwete korku passport tangare orosri score wende ya bere excellence nande kirnari gerete proposal ya yabwate igabe ketumnaji correspond tangare primary echikoba school of excellence anyate 18 million yes that's not good good leadership tigagen na word enda korebo and nonye ai gor nonye jia bor na ikurugars indunara ito kumusawa okorre education yes okorre ekiatra tik ekiatra akor x Bimono sana nariga iga goteba erietaria yeteratara otanga babasie bangeni goba tali gwa apply chi basari anene erinda bana babanyara ko bakwenyorera nebe gatie chi complain kero kenda bantu batali informed chiga kibata kero apply chi basari according to me mheshimiwa ngotangazare ngobekare bakachigari kia ya makondo kiedana na chatebe bantu baitonake apply basari pasari ngwa private ekobwatia bane population yongaba masigi barabake bana babo mbacheti university bange for this year osonga abantu babo ketawuli bana babo mbacheti bange university abana ko ikaba population ni age gasba icholi igoro abana barabange igoro na be pasari egocha igoro Bimono sana maragaba yabono sanga kenegere kiago amona intwetera se mitandao ya Facebook Ndizi TV News digital gwetera YouTube Ndizi TV News na boigo gwetera se website ya www.ndizitv.net maragaba yabono togende tokoba to rigereria skati ya amagendro ayagende tokoba kweneke sinse motion specifically to gukonera ase constituency ya bobasia sokorobekana kwanyara ko kwenekiwa asubwango iga asekeria bagotabanganigo umuchumbobo taranyara ko baga bitambukiro bya magendo na kwaneke nga chibesa kula seke ganje kerigia CDF
kenyera ko bigwikira gwikira nase chi ward imeye constituency eyo is it wrong mheshimiwa Kirokende mutumwe gumure na egatia bana siasa kwa kinga mwanya ko mo waka eriogi in quotes according to me inje Kevin Ogechi monta yorant me no yomo oyo okagerete na che gontumia tigana njache mutumie yes egero korgerere amanda manari bari nabarayi tweka twengari abarayi naginanda barayi bandu baratumia barayi kine gento kyobo kor mundu tayo otumia mundu ndwensi no yomo naba baspaga chi wosini ntu abana nje twaga chi yes egero korgerere omoisimi wa mikira naenge omoisimi wa bagaka naenge omoisimi wa mutume naenge naenge no mano mindo kurwari emenwa naenge that's rida boka baenge na into to organize it kokore biasara biri naba basfuna ba mwete Bimoro sane maragoba ya bono vini sentimenta kurwali ko magotanga nonde imeya omoroberio atemba nyangate agotanga the MC ba Central Honorable Gechi koranga nabo watekia gasona yo kuburia obright na manya kurende chinga kikira chira ikirane no nyara ko bago kwenekia bene no nya sanga ekerangeri kya oneri buri yago gochiase omurai Kevin Ogechi otagenda ko batosanga amonere ase chinga kibuna chigusi yatulire ase maberera aksiasa gwikira boniga usi yawarobire amanyete no nyene kero monto ari igoro monto ndibwensi ogotegerera abantu oika gusie tegereru no nyene serikali enne unabono omuske wira muruto ngomwakirambia mono kegera otweire birogo omugafano ito Simba ngomwakirambia mono kegera na gasto kuna kubange serikali yaye akini endo ngomusabanekemo kyoka kagas to kubange serikali yae yes ategerre birengera byabantu barba mujorde una bawo koregas ango akorira sa korire ndurgo kana amangana mo example ngendongira abantu baitu barire sana yes nje nango ndanda sa abantu naibu amangana ye basari timanye ti program kya bwata abantu baicyoire basari kibese gitiga megiswa kyarrese unanyamambi abana bagore school next week abana baitu banyore Yemono sana asobango igantu arora omo chandoneli berera aneneli gotabao kwa oburendi gochiase omo governor we county ya Kisii asobango gobaga tokamora okirana na sinyomba chiria gosechia bisichiria chia DCI iliyokolika oroboti gati ya mangana nyalete ko bagotara ase mitandao timaite bunaye omo sign boigo gati ya barai korwase orogongorwa gusi engana yawo na tagarata mangana yinje biega kuromo nuone egromo gafano ita ripoti amangana ya serikali no uchunguzi negasta uchunguzi rijibundi jeritoke yes Yemono sana maragoba yabono manchomo ligereria Kevin Ogechi kurwase constituency ya Bubasi ngati ya barai bari bagente ko bagotanga ya Bubasi ni go toganeti amagendera nyare ko bagago ikiranirwa gati yemeroberio tukonera ngo engana ya public participation ase nsemo ya Bubasi do you feeling akero kende merobenero ya magendero ekonyara ko bagego ikiranirwa abana inchi bataganyara ko bakubata kebirengeri byabo according to me Kwandralia say word ya nendwete usaria sinari giro burai ose asinda atware interest ko chumotu abo yes e word ya ito ya Pass Central yes atwa jore to muismi wa moraja automatic indonarete ko teba ni obo maene public participation te yo Pass Central public participation te yo basi because una bono public participation no enda bobasi andons obori public participation bobasi ngeta kere ogoro edaraja ya nyamachi no chasa meta gaige parne karwete motonto ya bwata paraine ya sumbuira abantu baito motonto mata yes ongo bori muskobiri pare rende ne ya ta koroserga kinonya na abantu bali bachandekire. Alright, nalega okobo tebabo basi is big constituency. It needs to be divided into two. Obiri can't deliver in this very big constituency. Whenever I do feel so. According to me, Bobasine constituency nene ekrokorgere Ram County. Onyere ngani Bobasi. Bobasi gere nene wetan Ram County. Bobasine ngarero neta kere butoranu kabere. Nande kerechibesa chigo cha Bobasi yaruguru chigo cha Bobasi yamate. Yes. Chiaba kabere toewa Bobasi pamate na Bobasi baruguru twanyora. Njengori ngokonga Bobasi tige butoranu kerechi boundary kirachi ko butoranu.
bubasi ngare lakini omoisimiwa tigateme ko balance ta gokora chache mono kero korgera ryo burayi bwaye gesachi twe aswete chibara ngene chiramu chache mata bekire abantu bamindoro gorba bere bakorera sana Biamono sana timanye tirende inwe ngati y'abarayi bari bare kurwa ase binyoro kurwa se constituency yo na kero kende mutu arbo manyi bochie toro kweneke nga muroberikio gonyara kobago koirwa ne bitambukero eliyo e constituency nyare kobage kobaga no nganeye. Is it coming for you for the first time gosene ngana boigo yenyare koba e ground na abananchi banyare koba ko ekwanera boba sikre 2013 riponda ritokwena nu abo basigataga kona janu abarayi bande bakaimoka bagakana abo baste butoranu unango butorana muri go sinaba masige go singo butorana maraba itangare that is not good leadership omuntu nagenda sara agendo ino muntu mino yes obasi abereke okwandurunga kientambe buna ne butoru akini je ngo request no yene musike innocent obiru na twa mujore 30% abe kago kwanira igoroye okobutorano kwa basi andonse sara abikagweta akeire mpaka parliament yes because yaro to kogeji ninje no mubonge IPC bina yare koira na igabona bakata yabamangana pound race bo basi yare kuratangana kwa first priority Biamono sana narege go potanga bwairire biamono soko arigania omugani me studio ko kefa mu manyenya mweya akobolia ngambole liango Kevin anatafuta kiti gani timanye tiribolire kero kende ene chinga kichama gendo kwatika kwa goteba what interest inde yonse ochia se kerogo gose no kwene ketunga kwanyala ko gose geta abarayi bande bunaye banyara ko bakolemera obor reswarrigia nande na bongori mwanza immediately enje tindiko likero gekoro ku kende yonsponi yes ekero gonda atangasa 2027 ingora nobo punge bwa beire bobe nabongo tangasa no nyemboro ingora nobo MC bwa beire bobe nabongo tangasa no nyemboro ase bibibere nindigi yakemo kiabo Biamono sana maragoba ya bono amandamano gosoko robekana kwalia kwanyare kobago koro beligwa moneke makeria ya ODM imeyoro ngorwa gusi kwanyare tokobago gotenikwa ase koena na libaga eliyo abantu banyara ko bakombolesa okuko kwa Francis Ogola timanyeti bose amandamano aya kero kende kubata kane statement nyata ko be kubata ko ngana chiko baga kogendera nande puna gati ya barayi no mosaure na ki aye kenegel kyokere no korobeka noko mandamano artabwate impact ende yonsi according to me tindo chingento bakorobekanira na kibara je korobekana ekram mangana irua se serikali mangana ndons etoko tiga serikali ya chungusa yes Biamono sana mragoba ya bono inyorenga Kevin Ogechi nanya tokoba kubuli ekiro kyo bwa msie kurwase ward ya ba central na ligeti chukuru ba central na ko ba boy gogo se otwara ekiagaso kyobora yobu kolende kuranchi sanetino ara se ground kwenekia unonyare ko baga go support yabarayi bali banya tokoba bago chora muna bananchi rebanyara ko bago ikirania amagendero chinga kicho singe kogera nkiagaso kiaye yokwira ntwaro chinga na bange kurwa abo basi central na bange banya tokoba kubuli kero gekyo lakini abange babo banyara ko bago so ground bairanire talibo basi yoka kule chisemo ainki gekomegeti kero kende oko esokiri tukaserinde na kweneke buna kwanyara ko bogo ikirania omorobelio bogo segeta magendero agento ke kogera ngusegeta magendero chichenda njira na bwate krinale korgyo bwa MCA abantu baito ngarra bange bago chandeka ngala kesabu yane chiachenda chiri uno murayo sweire ninji mwa chikore nere kumbe na bwate chiachenda chiaye taja ikiraniri chira chirina tagete korra abantu ba pass central bon na kingo na koira chiachenda chiane bana ko chinyora yes first priority igona tebete neji semi second priority ngateba abatsaye baito third priority unity yomondo pa central na kiego toka twins pitora hamu to kore gasiamu ekina kina tagete Biamono sana birogo gose abasabange nigo banyale ko baba kwenekiwa gose na serikali ya Kenya Kwanza atanga ya yanto chiko bato kobeka amo abasaile banyala ko baba kwenyorera emerobeli ao gati abo chikonda chobwaga chintu bato morobelio bubwaga chibe chinyumba chirigo lirike ubugene to ko boko kweneki abasaba banyala ko baba kwenyorera emeremo do you feel nga abasai ne serikali ene yanyala ko baba kweneki nga yaikirani gati yechira chiamagendro asengane se yarengeta abasai asa serikali yeito kurwena na bakke county mbara ikiranira kia basai because batete
omusae for example kwanda serikali yomuske William Ruto ikote abaenge bunasara mama mboga na abararero bakuna gotetebi chinyeni bakwoni umucyangeli agakire rero tari goja boda abantu baito babiri bagutumia boda buve una boda the chikonye cyangira kibesa kya cyangu ntoko mayanga ikigo ki that is not good leadership the to burayi omuntu okorera obumaene bwako bwese Yabona sana mwanchomo ligeli asange kenegeli kiago amona intwe marago bayabono no tole live asemi itanda yote Facebook YouTube nabogera se website nase enamba eyo ya esimi yegweta ase TV yago nyara ko gusange kenegeli kiago amona intwe marago bayabono na kyo igwete anene igoro ya emerobelio ya magendro yigende takoba gekoene kiwaso mwelio kigima to kwanere engana ya obuoyo obukero kende bokorogana botari obuya kigima ase abaremi asubwango iga asensa meri ariana ntwaro chegatia baremi batebetenga bono nigo bachakere go experience ya saren nene ubuyo boli batumegete ebimeri biri bya mbiri gokorabia according na njeno moreminde ninsmegete kibandari eskimo obuyo nabo bunatumegete bimeri mbiri gokorabia iga serikali obuyo yatwete ntumatinga yaruseti obuyo boli no bobibware what's the way forward bono to kuboria serikali yeito bagotige bimerbi to bigo sarikati abaturgeli oboye no anyambori bokoro kubwatopa totoperi kindagira kito kusenji kyebiyake batu oboyo bya atoe oboyo obuyeli kweneke buna baremi banyira ko bagutumye mbure yebuya banyira ko babosimeka ebimerine kerengere kya Kevin Ogechi oyo ore omo sae nabo igo obolotie kero kyo bwamsie korwa asensemo elia ya basemara ko bono to sanke ngwana ya bene amonere elinde torenga ngaya barai baito obona ko bagosukia ngai babona bagotanga asege songo tanga pulling up the socks ngai babona ko bakweneke babekire chinguru asobo koreri bwakerari tuko bunenchera yemo yokoneke buna magendro nyare ko baga ko enekiwa ase emaragobe bono abange kero kende batabanga bara imbarororo gati yabo buna abo Kevin asumubekano ababore chikura mbaireti kurindi go bigeta maberera manene kigima gucya sabara ibare bare asobisi ayu ayebuna omanyene Kevin Ogechi kero kende emeroberi yago no kweneke no go challenge osino go support umurayo yore ase abisikwende kingunyale koba hakira nikira cyamagendra marari nje gongo mu support ki agenda kiri akorre kire kingiya ne kiare kimbe paka motebi for example Pass Central amachinaru former MCA abegete asensemo ya Nyakona mache ayu akanya change kuroro akaira sairete again daraja ya mogote nero nyete some 1 month omutienyo yo gatano go jaga go kwero yo stab no godacha ngadaraje yunduraro serigu ya mogote boikata debi kibesa kegera yabe kire to 2.5 ngai chia chiete negento kende ndatebe ekero korgerero yo burayi boito eroka bwabo basi no bwa Pass Central mubwati Parents Regional abantu baitu banyakona basumbukire igoro yestima for wrong abana kanyore bagasomeye emesuma toko gora twatuma gokyo ngubori mo isme wa obirikara the transformer arara abantu barwanyakona amabira abaye transformer arara abantu banyakona amabira abaye transformer nje narayunda musabe because kitarigenda konya ose ankonya nje Kevin Ogechi amagenda roka ngobori kelwa korekebe bate ne pare rwete emenwa yasoka omaina bugeka yaje gosoka material pare yigere mere gatigero injira pare yo musimi wa moraja ne ranyerigerere pare nderwete nyamaje penta yabwate bigogo neregere mire egatigero injira ngobori mo ismi wa moraja neranyereme atabukie bigogo kiagara kibesa njia rwitu kipara yons pemono sana sengencho yechinga kine biro omrai Kevin Ogechi narega igaure kuburenga ngige kogera okomomochia kira engwana yago kwana yo komomochia omochumbe kolende onyale ko bakweresera gatyo biyabwa omochumbe Innocent Obiri kati abakweneke buna nsemo echisemi nyane ko bagego korabu yatima itengana yago yomwereke gima guchiase omumenyi bwe constituency ya bobasi na kero kende abasai me county ya Kisii tonda tebi omumenyi bobasi andonsi ontegerete abasi tobamo tuanchane no tumenya no morembe
nande tusabira namaya kende gyonsi tokore turi together we can raise negento kende ndabatebi natangasre in the next 1 week onga daraja ya nyamaje teriko muismiwa teriko ba answerable okoro innocent obiri abantu baminto kitarikinindu mobere nyama tomera neto kora mandamana asobonge bakendaraja ritwa guri chibu negento kende kyo mwere kapsa abantu bana ba Pass Central osabantu baminto ba Pass Central alias tuatigerete sabari eri ntonye kore musikondo nyetabuki ki project cyane kiringaste Pass Central amangana ye kanisa ni ntabuki amangana ye abasomi abantu ge foundation tinda tigamagega amangana Pass Central na aturamo negento kende kyo mwere kapsa nkwani abayibori bane nkwani abantu baminto banywera sa prokeseni nkwani umunyanganda ndonse ya sabita nkwani abantu ba Pass Central bonse nekende na atumira makompane ochiase familia Julius Kinara oyure sokoro ya no raire kari ana baminto na aturamo na ande na atumira makompane ko just tabita meruka oyure ma okoro kari na aturamo chinga gecho bokendo bakatokore amatanga Friday na andron sindineri tuked marabere na sabere abantu ba Pass Central amaya na abantu ba sponsor amaya Demono sana omurai Kevin Ogechi asoko nyalibagalia ogocha gusanga amona intwe ime ya Ndizi TV nabigo asebi rengereri byago ibikwanyira kubogo sanga kurwa asensemo eyo byamono kigima ase onsi ni goto gokoganalia maya yonyara ko wakwana kiabona chibicha monelio gichiago chira senchira yobo ikirano ni gakoro kwa Sara Mumanyi twasanga monere Kevin Ogechi ne litrene ko Josephat Amisi nakwanire oboligelio byagwe murobelie ko bwate nyara ngobera ntore na chinsa isato sha singe njogo sanga amaya itogene tokabato kubwateria kurwa ase MSA to yamaya.